كل ما احنا يعني تمثال تسبيح كل شيء سمي بيك الطلاي Jõhvi ruudib väga, see on meil kohalikuks. Vaata, et siin Maitu võitis juba veerandfinaali ära ja siin... Mait võidab alati ära, Mait võitis isegi meid ära. Maitu võidab. Ainult meile ei saa lemmitu kaisa meil vastu. Meil oli ikka väga selline veidel päev, jah? Aga teil neli võistkonnas üldse? Teil neli võistkonnas, jah? Kolm... Meil on neli võistkonnas, aga jäida on vahetsab ka. Lõpuks. Okei. Silver vastame 5-0 eel ja kõik oli väga juba hea. Täiesti asetada ei oska meist keegi. Võib võtad nii ja tõesti maad, et sööma ja 5-0 eesi pärust ja... Sitte mingi kuradi... Limpa ei löönud üldse ja... Asetuste tundi nagu absoluutselt. 5-0 ongi liiga hea arist. Vaata, kuidas siin üldse on, et kus siit saab võtta. Ma mõtlesin, et finaal on juba selle ajal. Keedus ütles, et 11-12 koht on olnud. Selle ma võtangi ainult. Selle pärast ma tulingi. Sa pead siin? Ei, ma arvasin, et see on finaal. Sinust on kuulus, kui nad ei võtta.
Ma ei jõua ka kõik aidata. Polnud vaja jääda viimase koha mängule. Ossa, Karro, Sirja. Käisin kohe. Kuus.